Question and answer. Punta na ulit yung tagay ko sa answer. Okay. Question number 1. Question number 1. Unsay musaka kung mubundak ang wan? Suman. Tubig wrong. Dagom wrong. Tubig wrong. Unsay musaka kung mubundak ang wan? Hangin. Ito wrong. Question wrong. Suman. Ako. Dagom wrong. Unsay musaka kung mubundak ang wan? Langgam wrong. Rainbow wrong. Kung sa'yo mo saka kung mubunakon. Bayong. Wah. Payong. Payong ang answer. Sa'yo lang yun. Okay. Next question. Payong mo saka o payong? Payong. Mamayong. Next question. Tagay ko sa kompleto nga ni Jairo apel minor initial apelido. Oh, ito din mami niya. Oh, apelido niya. Apel minor initial o apelido. Pag Jairo, mag-angga ni Jairo, no? Oh, angga ni Jairo. Hindi, kaya naman usang apot. Pagkuhan, pagkapin. Jairo, blank. Tulong mo na ka mo. So, hindi na pwede mahimong why apelido minor initial. Sige, Kate! Tagaduhin mo ka. Ano bisita? Jairo Blanc. Ito may pinindog minor initial. Sakto? Jairo Fernandez Velasco Kurangan. Secret. Kaya, kasi ito yung mami, no? Isang mami, dago. Si mami, tibaw sa pinindog minor initial. Bensuman. Allah, wala Jairo Gomez Fernandez. Masih sunod na. Jairo Gutierrez. Tanda, pinidol, Batista. Masih sunod na. Jairo Halili. Coba, ya. Allah, dari sini masih bawa dengan birthday. Kompleto nga, yung birthday, Jairo. Naman. Jairo. Birthday ni Nakuleto. Jairo Fernandez. Sa Mayor Shop? Satu? Jairo Fernandez Balestero. Jairo. Limot na. Jairo Fernandez Balestero. Jairo Fernandez Balestero. Check. Oh, check. Bata. Tara. Okay, next question. Next question. Mga bata, kinsa may presidente sa Pilipinas? Di ba ito si Gloria Labandera? Gloria Aquino! Wala na ano, ilang sa yuta. Siguro yan na silang sa yuta. Okay, next question. Okay. Sa'yo na kayo next question ako. Unsang buwan ang adunay 28 ka adlaw? February. March wrong. April wrong. May wrong. June wrong. October wrong. March, January wrong. December wrong. Unsang buwan ang adunay 28 ka adlaw? February wrong. Tanang buwan. Tanang buwan ako bulabay lang. Kamugyan. Ang kailangan babae. Kailangan babae mag-a-answer. Papa no. Daddy na lang, daddy. Daddy, gising nga ni Sleeping Beauty. Beauty sleeping. Wrong. Wala. Okay. Kita na kakita sa salida nga Little Mermaid. Okay, Little Mermaid. Kisa man tong laki nga o nabana ni Little Mermaid. Kinsa man? Kinsa man? Darling, dili. Crystal, dili.
Picolay. Dito maon. Prince. Eric. Prince Eric. Siya may kadang yung babae na pa. Ang babae eh? Babae na, babae. Babae na kita. Prince Eric. Okay. Pahatang niya. Okay. Next question. Lucky. Okay. Nasalita na Spider-Man. Spider-Man. Nasalita na Spider-Man. O ikaw? Spider-Man? Tama ko no? Okay. Nasalita na Spider-Man. Kinsa man ko nga ni Spider-Man. Kinsa man. Ron Potter. Charles. Ron Potter. Peter. Harry Potter. Peter Potter. Peter Parker. Wrong. Kapit na. Peter Pan. Layo na kayo. Peter Parker. Kapit na. Peter. Babae mo. Rocky man. Peter Parker. Yay! G-boy! Ito yung premium kami. Okay, next question. Next question. Wala na lang din. Wala na premium. Okay, last question. Good. Gusto mo sayo? Lisod. Sayon. Okay. Sayon. Ililisod-lisod. Okay. Next question ha. All tayo mo saka, pero dili munog. Wrong. Buwan, wrong. Wrong. Cloud, wrong. Buwan, wrong. Tubig, wrong. Ay, mosa. Manatag tayo. Ice, wrong. Balon, wrong. All tayo mo saka, pero dili munog. Gulit lagi sa balon. Hangin. Wala ako parang hangin. Balon, wrong. Dahon, wrong. Ano, wrong. Bato. Wrong. Wrong. Kapit. Usay masaka pero di munog. Tulog ka litra sa English. Upat ka litra Bisaya. Wrong. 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 Karapiot. Batman, wrong. Gas, wrong. Tula. Unsay mo saka pero dili munog. Mata! Palaban. Di patay. Ako iring matay. Palaban, wrong. Kalag, wrong. Eset. Upat ka litra Bisaya, tulog ka litra English. Bisaya, eset. Ginoo. Upat man. Lima na ng Ginoo. Yes, man. Ting man. Saban. Baso, ilong.